Jadi, meunyoe ureuëng nyang ahli ilmu mita rezeki nyang jeuet keu mengganggu mengajar, belajar, maka nyan termasuk ata nyang mungkar dan menyia-nyiakan umur. Bahkan Allah. Adapun bermula ahli ilmu dan ahli amal, meunyoe ureuëng nyang berilmu, maka hana patutlah bahwa geupeurguna mereka itu daripada watée mereka itu kepadanya, kecuali kadar hajat. Nyang nyan, meunyoe geutanyoe ka ahli ibadat, teungku imum cit di gampông, ureuëng seumeubeuet, ureuëng nyang ahli ilmu, nyan bék le that habéh watée untuk jak mita rezeki, karena hana keuseumpatan lé untuk mengajarkan ilmu. Bék neugeue-geue nyang teungku ba-ba that. Ha? Nyang hana geuseumeubeuet jeuet, nyang na geuseumeubeuet bék geukheun. Ha, geupeurgunakan watée untuk mengajarkan ilmu. Nyan bék, man tanyoe nyang hana keugiatan nyang model lagée nyan, ha, meunan cit ahli ibadat, ahli ibadat lam seumeujid sabe-sabe baca Quran, geumeuratéb ureuëng nyan. Nyan meunyoe ka ék theun lagée nyan hana peue, silakan. Nyan pajoh mantong ala kadar peue nyang na rezeki, kemudian gobnyan geuputoe droe kepada Allah. Jadi manusia nyoe cit harôh bermacam-macam, le-le macam. Nyang mita rezeki meunan cit. Ha. Bék saling meurendahkan. Tanyoe teupeugah goe, peue tra mita-mita rezeki toe nyan meuibadat tan. Nyan meunan cit keu nyoe, peue ibadat-ibadat sabe nyan, adoh theun péng bak gob. Mandua dosa. Beutôi ya, ibadat, ibadat aju. Nyang mita rezeki, mita rezeki aju. Ka le rezeki keu nyan tu ka geujok keu tanyoe ureuëng nyang ibadat. Jeuet cit lagée nyan. Maka bermula ziyadah di atasnya itu mungkar pada hak mereka itu. Jadi, meunyoe ureuëng nyang ahli ilmu mita rezeki nyang jeuet keu mengganggu mengajar, belajar, maka nyan termasuk ata nyang mungkar dan menyia-nyiakan umur. Bahkan Allah ka geubri iéleumé keu ureuëng nyan. Ha? Ha, ka geubri saboh barang nyang berharga keu ureuëng nyan, yaitu ilmu. Ka sebarkan ilmu nyang kana, dakwah. Ha, rezeki enteuk geutanggong lé Allah. Hana aju ma. Ha? Bék barô sigoe seumeubeuet, kana moto-moto ju pane na, mudah raya. Ha. Nyang na péng ureuëng chik teuh jeuet. Nyang hana pane. Nyang keu lagée nyan, bacut-bacut. Geubri cit lé Allah enteuk saboh masa, watée ka troh watée, mandum nyan na watée, geutanyoe udeb cit. Na watée maséng-maséng.